من أعظم أسباب ذل الأمة تركها لدينها. من أعظم أسباب ذل الأمة, ummotor beizzotir dhoóñr sóbobor bútottu sóbob óilde, تركها لدينها, تركها, ummote cúri de felon, لدينها, ummotor dinoré. Tóile yíanoré Rohingya zubanot báñgi der óine, ummotor beizzotir dhoóñr sóbob ólor bútottu ummote nizor dórmoré eri don. Ki hoiyé de? Ummotor beizzotir dhoóñr sóbob ólor bútottu ummote nizor dórmoré eri don. Buzá giyé né diya? Añí abar sira sira gorí forir. Ummotor beizzotir dhoóñr sóbob ólor bútottu ummote nizor dórmoré eri don. Don likké diya nane. Yar baade, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجعل الذل والصغار على من خالف أمري. Sahihul Jami'. Tóile ibá uggwá hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, beizzotiré tuli diya giyé, beizzotiré diya giyé, raká giyé. Buzá giyé né diya? Ar sáde zulumoré raká giyé, على من, uá manúiccár uore uá, zibáye niki añár hamoré sáde ki goré? Dhoora, mani añár hamoré eri de félaiye. Añár hamoré mani añár hókumoré, añár torikaré eri de félaiye, manúic íbar uore beizzoti ar sáde zulumoré manúic íbar uore mane eri diya giyé. Tóile yíanoré eçé giyar mazé báñgi der, Rohingya honnár mazé báñgi der, Rohingya zubanot. Só, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, e izzote, beizzoti ar ki hoiyé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, beizzoti ar zulum uitar uore zetará, uitar uore zetará añár torikar uldha goijjé, zetará añár torikar uldha goijjé. Ki hoiyé de? Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, beizzoti ar zulum uitar uore zetará añár torikar uldha goijjé. Sahih Jame, Jame en hoiyóre likí de yían mazé, guang mari hoiyóre yían mani Jame Corifor mazé likké, uggwá hádisor kitab ne. Areggwá hádis, yían dui nombor likké mani hádis dusra, areggwá hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلط عليكم ذلا. سلط, musallat gorí diyé, milai diyé, عليكم, tuáñrar uore, ذلا, beizzotiré, لا ينزعه, no tulíbo, beizzoti yíanoré tulí no félaibo, حتى ترجعوا, yahá tok ke tuáñra loti aiyó foijjonto, إلى دينكم, tuáñrar dinor torof. Tuáñrar dinor torof tuáñra loti aiyó foijjonto, tuáñrar beizzoti yíanoré tuáñrar uottú loi no félaibo. رواه أحمد, Imam Ahmode rowayat goijjé hádis ibáre ne. Yar baade yíanoré Rohingya zubanor mazé báñgi der, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, tuáñrar uore Allaye zulum tuli zafai diyé. Ki hoiyé de? Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, tuáñrar uore Allaye zulum tuli zafai diyé. Tuáñra nizor dórmor uzu fíri aiyó fán. Ki likké de? Tuáñra nizor dórmor uzu fíri aiyó fán. E zulumoré tulai lamai no loibó. Buzá giyé né diya? E zulumoré sulai lamai no loibó. Ahmod, mani Imam Ahmode kitab, hádis ibáre nizor kitab ot likké. 3 nombor areggwá hádis boyan gorér, 31 nombor sófá giyór mazé. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ye hoiyé, إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله. رواه الحاكم. Tóile ibá uggwá hádis ódde de, hádis ibáre eçé Ruáingga hotár mazé bañdí diya, añárattú moksód óilde Ruáingga hotá, tóile eçé sai, Bismillahir Rahmanir Rahim. 3 nombor, mani ói hádis ibá 3 nombor, tóile eçé 3 nombor di diyo né. Khattabor fua Umar roziyallahu taala anhu ye formaiye, yar uore tosdid diyo né. Khattabor fua Umar, Hozrot Umar roziyallahu taala anhu diyo né. Ibáye formaiye, becók añára beggúnottún aró, ki leikké de? Becók añára beggúnottún aró beci beizzotta, beci beizzotta zat accílam. Ki hoiyé de? Khattabor fua Umar roziyallahu taala anhu ye formaiye, becók añára beggúnottún aró mane beci beizzotta zat accílam. Baade añárare Allaye Islam dórmo loi izzot ola banaiyé. Allaye Islam dórmo loi izzot ola banaiyé. Étolla, yián leikké de ki? Étolla añára ze honó oktot, étolla añára ze honó oktot Allaye ze torika loi añárare zettót, mane, diyé. Yián to abar sai. Étolla añára ze honó oktot, étolla añára ze honó oktot Allaye ze torika loi añárare izzot diyé. Allaye ze torika loi, mane, añárare izzot diyé. Yián baade, yián baade, yián no. Yián óilde de yián ain hoiyóre dóijjo ói zaibói, mane honókkan sidda házir de endilla ói zaibói, icára ói zaibói. Ela óilde híyan, areggwá híyan en no hoó, yián baade, híyano hoó zaibo, yíano hoó zaibo né, yián baade oinno torika loi izzot tuwaiyum. Ki leikké de? Tuwaiyum, Allah añárare beizzot goríbo. Ki hoiyé de? Yián baade, so, eçé so. Yián baade oinno torika loi izzot tuwaiyum, mani izzot zodi tuwaidde óile Allah añárare beizzot goríbo. En hoiyé de, buzá giyé né? Eçé ki leikké? Hákem, Hákem. Mani Imam Hákem. Mane Imam Ahmad ibe ruwaiyat goijjé hádis ibare. Tóile sóo hoó de dur, no buzó de onora lota lota ere sóo.